DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na pagkauto mga tugang, ininaan kataripunan kan mga bareta ngunyan na pagkauto, Hunyo 6, 2022. Ako po ang sa inyong paramientras na magiging tagapagbareta, ako po si Angel Mustaza. Sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal, hot pursuit operation kan Bakakay Municipal Police Station sa suspect kan panggagadan sa estudyante sa Bakakay Albay nagpapadagos. Apektadong individual kan ashfall kan Mount Bulusan sa Sorsogon nasa 2,784 na. Sa lado nasyonal, pagpatudok nin bakuna kontra sa influenza napapanahon na siguna sa sarong eksperto. Mga programa para sa mga miyembros kan media sa ilalim kan administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. siniguro ni incoming President Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa ibang nasyon, 50 persona ang nagadan sa pagsakyada ka na armadong lalaki sa simbahan sa Southwest Nigeria. Sa sports, Barangay Ginebra star Scotty Thompson napiling most valuable player kan PBA Season 46. Sa detalyes kan mga darakulang bareta sa lado lokal, Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. nagkukondukta na in hot pursuit operation ang mga personalis kan Bakakay Municipal Police Station sa personang posibleng nasa likod kan panggagadan sa sarong estudyante na nakuang wara na nin buhay sa maawot na parte kan barangay hindi Bakakay Albay. Iniyan pinagkonfirmar ni Bakakay MPS Chief of Police Police Major Ervin Bilyen kung siin basado sa indang nagpapadago sa investigasyon an anggulong murder asin rape an pigihilindang rason tanganing gadanon an biktima asin sangunyan iguana sindanin lead sa suspect sa tabang naman kan mga testigo na itunuro ang sarong lalaking nakasulog nin yellow na bado na nagdulag harani sa lugar na nakuhaan kan lawas kan biktima. Enot naman na ipinahayag ni Kapitan Johnny Lunas na nag-ingkash ang biktima na si Rhea Bejerano Boneo, 22 anyos, asin sarong estudyante nin kwarta alaga de ina ni nakauli sa indang residensya kung kaya tulos naman na pighanap kan pamilya asin nakuha inining wara ng buhay asin may laslas sa liog asin giresina an bado pang itaas asin pang ibaba. Sangunya nangapudan si Lunas sa mga personang posibleng may informasyon kung si Isay ana sa likod kaining panggagadan na makipagtabang sa mga otoridad alagad siniguro man ni Bilyen nagigibuhon manindaan sa indang parte tanganing madakop ang suspect asin mapanimbag kan sa iyang pagkakasala. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Nasa 2,784 ng mga individual ang konsideradong directly affected ngunyan ka nangyaring phreatic eruption kan Bulkan Bulusan. Iniyan pinagkonfirmar sa DCGB News ngunyan na pagkaaga kan tagapagtaram ni Gobernador Chis Escudero na si Dong Mendoza mentras na basado sa pinakaultimong monitoring ninda, maabot na sa 50 pamilya ngunyan ang nasa laog nin mga evacuation centers. Paliwanag ni Mendoza, 9 na barangay ang apektado nin ashfall, partikular na ang barangay Bulos, Kugon asin gulang-gulang kan Erusin, Anyog, Kalmawon, Bacolod, Buraburan, Puting Sapa asin Katanosan kan Banwaanin Huban.
Sa ibong nalado pinagkonfirmar man na ni Office of the Civil Defense Bicol Public Information Officer Gremil Alexis Nas na possible naman ang gabos na tinampo sa lugar. Alagad may mga precautionary measures na ipinapasunod ngunyan. Partikular na sa Huban-Irusin intersection, Bulusan Barcelona asin Bulusan Irusin. Siniguro maninas na sa ngunyan aktibado ang sa indang tropa pati na ang mga miyembro kan Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Bicol sa pangingenot ni OCD Regional Director Claudio Yucot para i-monitor asin magtaonin aksyon sa nasabing probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Dahilan sa pagbaba kan kaso nin COVID-19, pagturos kan mga restriksyon asin alert level classification ang mga beach resorts sa probinsya kan Albay ang pigruruso nin mga local asin foreign tourist. Sigun ini kay Albay Provincial Tourism Culture and the Arts Office Head Dorothy Collier kung saan dakol na mga resorts sa Manilain na munisipyo ang nagburukas asin nakabelo na ang sa indang tourism activities. Sinabi ni Collier na kaibahan sa mga pigbibisita iyuan Bakakay, Tabako, Tiwi, Libon, Pulangi, Uwas, Ligaw, asin Pidoran. Sa ngunyan ang Pitikaw nagpapadagos sa monitoring sa mga hotel accommodations tanganing masiguro na nagsusunod sa public health standard asin siniguro maninda na ang sa indang esfersos magpapadagos tanganing masusteniran ang turismo sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mag Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na. 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nakatalaan na ipaapod kan Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau Bicol, ang manihamiento kan Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Hunyo 14. Tanganing hagadan nin paliwanag kung nata sa good sa ngunyan, dahil na-dispose ang mga basura asin iba pang hospital waste na nasa laog kan sa indang compound. Ini matapos na magkondukta nin inspeksyon ang nasabing ahensya sa ospital asin napatunayan kaining nagkaigwanan biolasyon sa RA 6969 o an Act to Control Toxic Substance and Hazardous and Nuclear Waste, providing penalties for violation thereof and for other purpose kung kaya pinatawan ninda ni Notice of Violation ang BRHMC. Ipinaliwanag kan ahensya na dapat ang BRHMC ang maging ehemplo kan tamang pagtapok nin basura, lalo na ngunyan tamay kadipisilan pa darakan pandemyang COVID-19 kung kaya pigunguwa maninda na masolusyonan ang problema sa lalong madaling panahon tanganing day makaapektar sa salud kan nasa palibot kaini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. 25.7 milyones pesos na kantidad din illegal na droga ang nakonfiskar kan Police Regional Office 5 mantang 337 katawo nga drug personalities ang nadako poon kan Enero hasta Mayo ngunya na taon. Nagpapahiling na tulong high-value target individuals ang nagadan sa operasyon kan mga pulis, mantang nakonfiskar man ang nasa 400.6 gramos nin marijuana, asen 3,700 o 3,781,271 gramo nin shabu, sa total na 306 na operasyon kanakaaging 5 bulan. Sa record kan Police Regional Office Division, nagpapahiling na 217 kan mga arestadong persona. Ang mga state-level individuals, mantang 119 ang high-value individuals. Siring man 361 na kaso, ang naisumitir naman sa Korte Suprema kan sa mga sospetsados. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Gada ng sarong pigtutubudan ng miyembro kan New People's Army matapos na makainkwentro kan mga otoridad sa Barcelona, Sorsogon kan nakaaging aldaw. Sa informasyon kan 9th Infantry Division kan Philippine Army, nagkakaigwan ng security operation ang mga militar asin pulis sa Barangay Olandia dahilan sa presensya kan mga armadong grupo. Sa lugar kan
kan makaengkwentro an maabot sa 12 rebeldeng komunista kung saan an putukan nagdurar nin 15 minutos. Dahil man na ibaretang nadiskwido sa lado kan mga pulis asin soldados. Kaiba sa nabawi sa lugar, kan putukan ang duwang rifle asin M203 grenade launcher. Kung saan sa ngunyan maigpit ang seguridad na ipinapasunod kan mga otoridad sa lugar tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga residentes. Yan ang detalyes kan mga darakulang barata sa lado lokal. Masunod sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, pagkaliis ka nagkaperang pagirumdom. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente
korte? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life, you have a say. So choose what laban ng barkada. GSM Blue ang kasama. With your GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Sa pagpapadagos kan mga bareta sa lado nasyonal, Ang baretang ini hatod sa Indokan Forteplex. Wag KSB, wag kulang sa B vitamins.
Napapanahon naman para magpatudo nin bakuna kontra sa influenza. Sigun kay infectious disease expert Dr. Ronjin Solante na naglaog na ang panahon nin tag-uran asin kada bulan nin Hulyo, Agosto asin Setyembre, ordinaryo nagkakaigwaman nin pag-itaas sa bilang kan pigtatamaan nin trangkaso. Delikado sigun kay Solante ang clinical presentation kan influenza lalo na tamadali sa nang tamaan nin COVID-19 ang mga personang may trangkaso. Dahilan digdi nabisuan kan eksperto ang publiko na perming isaalang-alang ang pagsulog nin face mask, likayan ang mga matatawong lugar, mga gatherings asin mga close environment dahilan ta pwede man na makakuha nin influenza sa mga lugar na ini. Kaya naman importante man sigun sa iya ang magpakusog nin lawas, tanganing daitulos tamaan nin trangkaso. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bimeg Integra Tri-Fast. Kakampi mo sa panalo. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Siniguro ni incoming Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa dakol na programa ang nagahalat para sa mga miyembro kan media sa irarom kan administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagbibilog na ang palaog na administrasyon nin mas pinahiwas na polisiya na magtatao pa nin proteksyon asin benepisyo sa mga miyembro kan media. Sinabi niyang kaibahan sa mga ini ang programa makakatabang sa media practitioners na makasabay sa nagpapadagos na COVID-19 pandemic siring man ang nagkapirang puprestong lakdang para mapangatamanan ang interes kan mga ini. Pero sinabi ni Angeles na mantinido pa man giraray ang Presidential Task Force on Media Security kan Duterte administration na nakasentro sa pag-atake sa mga journalista. Ipinahayag kan Company Vice President-elect Sara Duterte na handa na ang nakatalaan na inaugurasyon sa Hunyo 9 nagigibun sa Davao City. Pupunan ng inaugurasyon sa sarong Thanksgiving Mass alas 2 nin pagkahapon, napapanginota ni Archbishop Romulo Valles sa San Pedro Cathedral alas 4 nin hapon man, lauman na magpuon ang nasabing inaugurasyon. Dagdag pa kan kampo ni Duterte na bukas ini sa publiko asin nagtagama sinda nin libreng sakay para sa mga maatindir. Kinumpirmar man ni Supreme Court Justice Ramon Paul Hernano ang maadministrar kan oath-taking kan ika-15 presidente o vice-presidente kan Republika kan Pilipinas. Maabot sa 80% kan mga Pilipino sa Sri Lanka ang nagsayuma na magpairarom sa repatriation. Sampang ini ka nagpadagos na economic crisis duman kung sain nagkakaigwanan nin shortage sa supply nin pagkaon asin petrolyo. Sigun man sa Association of Filipinos sa Sri Lanka, gusto nindang magtiniras na sana sa Sri Lanka kaysa mag-uli nin Pilipinas dahil wala man ni nagahalat na trabaho sa nasyon. Sa ngunyan padagos ang pagkakaigwanin assessment sa sitwasyon kan mga Pinoy, duman sa nagkakaigwanan nin assessment sa sitwasyon kan mga Pinoy duman ang Rapid Response Team na ipinadara kan Department of Foreign Affairs o DFA. Bareta sa ibang nasyon, sinakyada kan sarong kan armadong lalaki ang simbahan katolika sa Southwest Nigeria durante nin banal na misa kasuhapon kung sa inagadan ang 50 katawo kaiba na ang mga babayi asin aki. Binadil kan mga sospetsados ang mga tawo sa luwas asin sa laog kan simbahan kung sain nagadaan asin na irido ang mga nagsisimba. Sinabi ni Fumilayo Odonlami, tagapagtaram kan pulisya sa Ondo State, na daipan ninda mabilang ang mga tawong nagadaan asin na irido sa St. Francis Catholic Church sa Owo, mantang padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa kausa kan siring na insidente. Bareta sa lado nin Karawat, si Barangay Ginebra star Scotty Thompson ang napiling most valuable player kan PBA Season 46. Siya tinawan in siring na honra sa Leo Awards sa Araneta Coliseum. Si Thompson naiyuman ang Best Player of the Conference as in finals sa Most Valuable Player sa Governor's Cup na nagkaigwanin 32.22 na statistical points, mantang dinaog niya si Calvin Abueva kan Magnolia, Robert Bolick kan Northport,
asin talk and text rookie Mickey Williams. Newware hand dryer an apod kan mga eksperto sa siyensya asan teknolohiya sa kinaban sa bago nindang imbensyon na magsisiguro na ligtas na malinig kung an nga gamito na pangpuna sa kamot iyo an ordinaryong hand towel mantang an paper towel naman may maraot na epekto sa kapalibutan. Affordable ining marahay ang dryer na ini asin pigdisenyo talaga para sa mga harong. Apisar sa sana pero tian ang kusog na supesyente na magmaraan sa imong kamot sa laog sa nanin 13 segundos. May self-cleaning UV lamp ini na minaasigurar na malinig talaga kontra sa mikrobyo, viruses asin iba pang nagluluwas na parosdigdi. Istorya na iiba. Nagtrayumpo ang 388 katawag na kasuolog ning mermaid costume na matukdol ang Guinness World Record title na World's Largest Gathering of Merfolk. Sigun sa founder kan Devon and Wild Swimming Group, 301 sana ang piglalauman nindang magpartisipar sa 2022 na Mermaid Challenge sa Tenside Lido, Plymouth pero uminabot ini ang bilang sa 388. Tanganing makaibahan sa official count kan Guinness bilang sarong mermaid o merman, may requirement ang mga partisipantes kan event na dapat nakasuolog nin mermaid costume asin bawal magsuolog nin t-shirt. Inatindiran ang event nin mga aki, teenagers asin may mga edad na kadaklan sa mga nakasuolog nin makolor na wig para arugon ang sirenang si Ariel sa animated movie na The Little Mermaid. Ang record-breaking attempt na ini pinag-organisar ni Pauline Baker asin man kan Plymouth Active Leisure National Marine Park Horizon Project asin Plymouth City Council. Flashback. Hunyo sa kan taon na 1875 kan mamundag sa Barawen, Leyte ang paboritong aki kan Leyte asin delegado sa primerong Constitutional Convention na si Norberto Romualdez Sr. Tugang siya ni Vicente Orestes Romualdez na iyo ang ama ni Imelda Romualdez Marcos. Si Romualdez ang saro sa 7 wise men na nagbilog kan 1935 o 1935 Constitution for the Philippine Commonwealth. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga bareta ang unya na pagkauto. Hunyo 6, 2022. Pinagtarabangan na isurat sa DZGB News Base in the News Director Edwin Peralta, News Manager Mar de la Cruz asin si Angel Mustaza. Ang nakaibaran ko po sa Lado Technical, Kuya Jun Napoles. Sa IT niya po dyan si Richard Astor, si Thresha Mariletana asin si Nika Jane Restum. Sa pangaran po kan sa inyong regular na nakakaibanan, si News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa inyong paramientras na tagapagbarata. Ako po si Angel Mustaza na nagsasabing maray na pagkauto. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang mas